بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан цо чӀужугӀаданалъул эмен яги кӀудияв эмен, яги насабалъул рахъалъан гъой росасе кьолев вали гьечӀонани, яги тархъиялъул рахъалъан вали гьечӀонани, дибирги гьечӀонани, гьеб мехалъ лъица гъой росасе кьолей абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дибирас росасе кьоларин абун, хӀал гьабулев инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъой гъолъ вихьизавурав бетӀербащатав чиясе росасе кьеялдаса нахъе чӀвананани, гъов инсуца яги кӀудияв инсуца цогидав бетӀербащатав чи вихьизеги гьавун вугонани. Гьединго нехеца цӀалана, лъутанани вали яги дов чӀухӀанани гъой росасе кьеялдаса, гьеб мехалъги хӀакимас, имамас гъой росасе кьолин абун, гьединго росасе кьолин абун дибирас, гъов валияс хӀеж яги гӀумра бухьун бугонани, яги яцгӀаласе гъой ячине бокьун бугонани, гъосдехун барщахъ гьабулев вали долъул гьечӀонани, гьеб мехалъги дибирас гъой росасе кьолин абун, гьединго тархъарав чиясе гъараваш жинцаго тархъарай ячине бокьанани, гьеб мехалъги дибирас гъосие гъой росасе кьолин абун, гьединго нехеца цӀалана дибирасе росасе кьолин абун, яги гъосул гьитӀинав васасе росасе кьолин абун, гъосие ячине бокьанани, жиндир вали гьечӀей чӀужугӀадан цогидав дибирас гъосие гъой росасе кьолин абун, яги гъой ячинхъин вугев дибирас жиндирго бакӀалда чӀезавурав, ай заместителас, гъосие гъой яги гъосул васасе гьитӀинав гъой росасе кьолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ثم إن لم يوجد ولي ممن مر فيزوجها محكم عدل حر ولته أمرها مع خاطبها ليزوجها منه وإن لم يكن مجتهدا. Цингийила, нехеца рехсон арал чагӀаздасан чӀужугӀаданалъул вали ватичӀонанани, эмен, кӀудияв эмен, насабалъул рахъалъан вализаби яги тархъиялъул рахъалъан вализаби, дибирги ватичӀонанани, цинги гъой росасе кьолила гӀадилав хӀукму къотӀулев чияс, ай судьяяс кьолила гъой росасе, эркенавги гьев вугонани хӀукму къотӀулев чияс. Гьединго гъолъ, ай гъой чӀужугӀаданалъ, гъосде жиндирго ишги тӀамун букӀине ккола гъой гьарарав чиясги цадахъ. Гъой гьарарав чиясги гъолъги дов хӀакимасде, хӀукму къотӀулев чиясде ишги тӀамунанани, гьединав гӀадилав эркенав хӀукму къотӀулев чияс гъой росасе кьолила, жий росасе кьезе гъолъги гьединго гъой гьарарав чиясги гъосде иш тӀамун тун бугонани. Гъов гӀадилав эркенав хӀукму къотӀулев чи, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев мужтагьидлъун гьечӀонанигицин, гьеб даражалде вахарав гьечӀонанигицин, гъос гъой росасе кьолила. إذا لم يكن ثم قاض ولو غير أهل، وإلا فيشترط كون المحكم مجتهدا. Кида гъов Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулеб даражалде вахун гьечӀонани, эркенав, гӀадилав хӀукму къотӀулев чияс гъой росасе кьолей. Гъой росасе кьолела гъос, гъос хӀукму къотӀулеб бакӀалда гьечӀонани дибир, имам, гъов дибир, имам жив вугонанигицин, имамлъиялъе агьлулъун гьечӀев, дибирлъиялъе агьлу гьечӀев, гьединав дибир гъос хӀукму къотӀулеб бакӀалда гьечӀонани, гьеб мехалъ кьолела гъос гъой хӀакимас росасе, гьединан гьечӀонанийила, ай, гъос хӀукму къотӀулеб бакӀалда имам дибир вугонани, гьеб мехалъ шартӀ буго гъов хӀукму къотӀулев хӀаким жив вукӀине Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев мужтагьидлъун, гьеб мехалъ гуронани гъос гъой росасе кьезе бегьуларила. قال شيخنا: نعم، إن كان الحاكم لا يزوج إلا بدراهم كما حدث الآن. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, уйила битӀараб бугин абун, дов хӀукму къотӀулев судья жив ватананийила, жинца росасе кьоларелъун диргьамал, ай гӀарац босун гуронани, гьанже гьединан лъугьараб гӀадинанин хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فيتجه أن لها أن تولي عدلا مع وجوده، وإن سلمنا أنه لا ينعزل بذلك، بأن علم موليه ذلك منه حال التولية، انتهى. Цинги бергьинабулеб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гъолъие бегьулела жинца жиндирго иш жий росасе кьезе тӀамизе гӀадилав цо гӀалимчиясде, гъов хӀукму къотӀулев судья ватарав вукӀингун цадахъ, гъов вугониги, гъос гӀарац босулеб бугонани, гьев вугонаниги, гъолъ цогидав чиясде гӀадилав жий росасе кьезе иш тӀамун тезе бегьулила. Нехеца беччан танигицинин абун абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, дов хӀукму къотӀулев судья, жинца гъодинан гӀарац босиялдалъун хӀукму къотӀиялдаса вахъуларин абун нехеца беччан тананиги, всё равноги долъие бегьулела жинца цо гӀадилав чиясде жиндир иш тӀамизе, жий росасе кьезе. Кин гъов, гъоб хӀукму къотӀиялдаса хӀукму къотӀулев чи вахъуларев, гъос гъодинан доб гӀарац босулеб букӀингун цадахъ, гъосда иш тӀамулев чиясда лъалеб бугонани, гъосда иш тӀамулеб заманаялъ гъос гъодинан гӀарац босулевлъи. Амма лъалареб бугонани, гъов хӀукму къотӀиялдаса вахъулела. Гьединан хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай хӀукму къотӀулев чияс гӀарац босулевлъи, гъосда иш тӀамун толев чиясда, гъосда иш тӀамулеб заманаялъ гъос гъодинан гӀарац босулевлъи лъалареб бугонани, гъов хӀукму къотӀиялдаса вахъулела. Зайнуддинил мугӀалимас абураб жо лъугӀанин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو وطئ في نكاح بلا ولي كأن زوجت نفسها ولم يحكم حاكم بصحته ولا ببطلانه لزمه مهر المثل دون المسمى لفساد النكاح. Цо чияс жимагӀ гьабунани, валиги гьечӀогун, жийго жинцаго цо чӀужугӀаданалъ росасе кьун йигонани, гъолда жимагӀ гьабунани дос, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасда аскӀов, кӀиго нугӀги аскӀов вукӀун гъолъ йиго росасе кьун йикӀа, гьединго кӀиго нугӀги аскӀовги гьечӀогун, жийго гъой росасе кьун йигонани, Рамли абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчиясда аскӀов. Гьединан гъой росасеги кьун, гъой ячарав чияс гъолда жимагӀ гьабунани, цинги хӀукму къотӀулев чияс хӀукмуги къотӀичӀонанани, гъозул магьари бегьулин абун яги батӀулаб бугин абун гьединан хӀукмуги къотӀичӀони, досда тӀадаб букӀунила гъолъие росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе, амма цӀар чӀвараб магьари кьезе тӀалъуларила. Щегорехи, гъозул магьари пасатаб куцалда лъураб букӀиналъе гӀоло, гъолъ жийго росасе кьеялдалъун валиги гьечӀогун. ويعزر به معتقد تحريمه ويسقط عنه الحد. Гъодинан ЧӀужугӀаданалъ валиги гьечӀогун жийго росасе кьураб мехалъ, гъо ячарав чияс гъолда жимагӀ гьабунани, гъов жимагӀ гьабурав чи жив вугонани, гъой жийго жинцаго валиги гьечӀогун кьезе хӀарамаб бугин абун ракӀчӀезабулев чи. Ай ракӀчӀезабулев имамасда нахъвилълъарав чи вуго гъов, ай нехер мазгьабалда вуго гъов чи. Абу ХӀанифа имамас нехеца абуна бегьизабулин абун чӀужугӀаданалъ жийго росасе кьезе. Гьединан Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъинчӀев, гъоб хӀарамаб бугин абун ракӀчӀезабулев имамасда нахъвилълъарав чи вугонани, гъосие тагӀзир гьабулел. ТагӀзир гьаби ккола имамасда гъосие лъикӀаблъун, рекъараблъун бихьулеб гӀакъубаби. Гьеб гӀакъуба гьабулела имамас гъосие, амма гъосаса гъов чӀужу ячинчӀев чи ватанани 100 тӀилкьаби тӀаса кколела. Гьединго чӀужу ячарав чи ватанани, амма жиндир шартӀалгун цадахъ чӀимихъ речӀчӀун чӀвайиги тӀаса кколела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца шаргӀалъул рамкаби, хӀудудал гӀурхъаби цӀунизе, гьелда тӀадчӀей гьабизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.